Ya Habibi ya Muhammad. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-ajizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrari fid dharaini amin. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita membaca kitab Syama'il Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'kulu sarida bil lahmi wal qar'i. Iyakah? Iyalah. Wa kana ya'kulu sarid. Ya, iya. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang memakan sarid dengan daging dan labu. Dan makna sarid itu yaitu roti nang dipacah-pacahakan, kemudian maka dituang akan dia dengan air daging nang direbus, kemudian dibubuhkan daging itu di atasnya, kemudian maka dibubuhi minyak dan dinamakan pada masa sekarang ini oleh orang Mekah akan fatah telah. Wa kana yuhibbul qar'a wa yaqul innaha syajaratun akhi Yunus alaihi salatu wassalam. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, kana yaqulu li ya Aisyah idza tabakhtum kitran fa aksiru fiha minad dubba fa innahu yashuddu qalbal hazin. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam katuju akan memakan labu. Oleh labu waluh. Ini pais waluh kah? Pais waluh kan itu? Belum buka kah? Artinya nang saraba waluh tuh. Nah, kuah sayur bening bawaloh, pais bawaloh, lempeng bawaloh. Nah, itu dah. Nah. Ya kayak itu kita tuh lah, mencinta lawan Nabi mesti kita tuh juga disuruh mencintai apa-apa yang dicintai oleh Nabi. Apa-apa Nabi yang ketujuh, umpat juga kita ketujuh. Jangan Nabi ketujuh makan waluh, kita kada ketujuh. Nah berarti kada sebenarnya tuh menyayangi itu lah.
Empat juga kita makan waluh. Dan Nabi bersabda bahwasanya labu itu, waluh itu daripada buah saudaraku Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Apalagi matanya bakal bunuh waluh. Wah, orang bahari bersimpanan waluh. Guru ingat mendiang almarhum Kai, sampai abah itu di rumah tuh ada terus waluh. Karena waluh bahari lain waluh ini setahun tahan andakannya di buah ranjang aja. Buah ranjang andakan waluh. Jadi di pais waluh lah, di sayur bening bawa waluh, bahkan nang sayur oseng-osengan tuh lain diwaluhi, mun diwaluhi kan dibongole gitu. Diwaluhi nyawara ini jadinya dibongole adalah. Jadi waluh tuh ada terus. Kalinya sudah sekolah, belajar di pesantren hanyar paham. Ini pang maksud Mang Diang almarhum Kai bapak, kenapa si Din tuh membiasakan makan waluh? Ujar Rasulullah, wahai Aisyah, nanti nasulah kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku, hai Aisyah, apabila memasak engkau akan periuk gulai, bila kamu masak gulai itu, maka banyak akan olehmu di dalamnya itu daripada waluh. Gulai itu maknanya bukan kayak kita wah ini gulai wara, gulai itu kuah. Bila masak buah, maka buahnya ki labunya, maka karena bahwasanya waluh itu apa? Mengikat hati orang nang duka, yakni menyukakan hati orang nang sedih. Orang nang pina tak ungut macam-macam tuh lah, banyak makan waluh aja. Hazan tuh kan sedih, makanya Nabi Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal hazan. Ada hazan tuh. Sini hazin. Hazin tuh duka, sedih. Maka bila kita bersedih nih tuh banyak berdoa. Karena dalam keadaan sedih itu doa seorang nang bersedih itu mustajab. Kita tuh sedih tuh lah. Jadi kalau bagi wali itu gak ada lagi sedih. Karena sudah dinyatakan oleh Tuhan la khaufun alaihim walahum ya zanun. Semuanya rami, semuanya senang. Karena mereka ini sudah menjadi kekasih Tuhan dan Tuhan mengasihi akannya. Makanya orang dikasihi Tuhan hilang kesedihannya. Namun kita ini lah lain kekasih Tuhan pada biasanya. Ngaran-ngaran kekasih Tuhan bahanu diandaki Tuhan sedih. Diandaki Tuhan sedih ini itu hikmahnya apa? Hikmahnya lawan di kita untuk berpipinta. Karena waktu kita sedih itu doa mustajab. Kita sedih kan minta gitu mustajab. Jadi ada ya hikmahnya Tuhan mulahkan sedih turun kita lah supaya apa? Supaya kita minta agar diberi olehnya. Jadi doa yang salah satu tempat waktu mustajab itu waktu bersedih. Tapi jangan juga sedih terus-terusan. Itulah. Cuma ketika Tuhan memberi keadaan kita sedih, itu doanya. Makanya da'watul mazlum mustajab. Doanya orang yang kena zalimi itu adalah mustajab. Kenapa? Inya sedih, inya berduka, inya disakiti, kan kesedihan itu bagi dirinya. Doanya mustajab, makanya hati-hati. Walau kafiran, orang itu kafir, doanya tetap mustajab. Kita ini menzalimi orang kafir lah, inya berdoa lawan Tuhan, ya toh kabul doanya. Apalagi orang tuh mukmin lah, orang Islam yang dizalimi, ini. Amuninya berdoa, doa nang sangsara lawan di kita, ya tetap.
Jadi orang nang basadeh makan waloh insyaallah ampe sedih, apalagi sebigian kau makan udah tahanan ya nggak sebigian makan bah. Wa kana ya'kulul lahma tayril ladzi yusadu wa kana la yatba'uhu wa la yasiduhu wa yuhibbu ayyusadalahu wa yu'ta bihi fayakuluhu. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memakan daging burung nang diburu diperburui nah baginya, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengikut mengambil burung dengan tiada memburu akan dia. Nah, dan kasih ia bahwa diperburu akan dia baginya dan didatangkan dengan dia kepadanya, maka memakan ia akan dia. Jadi Nabi itu mun perkara berburu kada. Nah, tapi mun inya orang mengunjuki daging buruan, nah itu tak mau sidin mau makan daging nah dijuru-surungi daging burung lah nang hasil buruan sidin makan aja. Nah, karena Rasulullah tuh pengasih benar. Nah, pengasih banget. Makanya berburu binatang aja kada Nabi. Nah, bahasa kita tuh apa merampas hak kebebasan. Tapi memang disuruh Pak berburu tuh boleh aja. Kisah bahari le abah guru sekumpul guru yang salah abah guru sekumpul. Kan ada sidin waktu siasah ke hutan tuh. Nah, berburu sidin bidik banget sidin menembak. Makanya kawan asisten sidin nih, kawan sidin berburu di hutan nih itu adalah tentara tuh kan rancak megang senjata lawan pistol nih. Nah, tapi behebatan menembak hebat abah guru. Nah, jadi ujar sidin nanang anak-anak di mana ikam di kepala aja. Jadi penting dong tom gugur burungnya karena kepala. Nah, ada pulang burung. Burung kau dimamam toh. Mungkin banyak ada kau dimakan jangan ditimbang. Lah. Malu Jusidin. Nah, datang pulang nangai burung aja deh. Nah, anak-anak di mana ikam? Ujar si anang tadi anak-anak dibatis guruan. Dom sidin timbak karena batis. Berapa kali itu menimbak? Kan mana hendak si anang teh? Sidin nimbaknya karena situ. Lalu udah bulikan nih takut anu guru ngapa guru anunya amalannya nih ya kayak itu. Kalau biasanya kita nih bilangnya kita melihat aneh-aneh lalu takut amalannya aja dah ngapaannya ngapa biarnya amalannya guru. Lalu ujar guru nangai mahadang burung tuh kada ingat lawan Allah timbak akan aja itu. Jadi burung nang kana timbakan itu nang kana jabakan tuh burung nang kada ingat lawan Allah. Iwak nang kana unjunan itu iwak nang kada ingat Allah. Iwak nang kada luntaan itu iwak nang kada ingat Allah. Bila ingat Allah kada mau kana. Bila ingat Allah kada mau mudarat. Apa aja masuk nang covid kah lah. Kalau covid kita kau dilihat kalau aku udah mau kana punya ingat Allah. Nggak ada ingat Tuhan nggak kana tuh. Nggak ada ingat Tuhan kah kana. Wa kana idza aqala al-lahma lam yuta'ti ra'sahu ilaihi wa yarfa'uhu ila fihi rab'an summa yantahisuhu intahasan. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila makan ia akan daging. Nabi itu bila makan daging maka tiada inya menundukkan kepalanya tetapi mengangkatkan daging itu kepada mulutnya sekali angkat.
Kemudian maka Nabi menggigit akan dia beberapa gigit. Jadi kadanya nangka ini dia memakan daging Nabi itu kada menundukkan kepala kada, tapi dagingnya diangkat naka muntong. Aulah, melihat lo kan, baca kada melihat baik nang, lah itu tak, kada melihat. Artinya ini dimakan daging adalah, makan bakso bang. Kau lagi kada sambil melihat, sakada kawas aku leh, makan bakso sambil kan. Kada menundukkan kepala, waktu menundukkan juga kepala leh. Nah, itu memakan bakso toh. Namun makan daging kan bihimpil dagingnya. Nah, ambil dagingnya. Wa kana ya'kulu khubza wassamana. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terkadang memakan akan roti dan minyak sapi. Minyak samin adalah wa kana yuhibbu minasyati zira'a wal katifa wa minal qadirid dubba wa minas sibagil khalla. Nah. Wa minat tamri ajwah wa da'a bil ajwati bil barakah wa qala hiya minal jannah wa shifaa'un minas summi was sihri. Nah, makanya payu tamar ajwa adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih daripada kambing itu daging hastanya. Nabi itu katuju memakan daging hasta kambing. Tahu le hasta? Hah? Hastanya tahu le? Nah, dan daging bahunya. Hastanya lawan hastanya lilipatan kah? Nah, dan bahunya ini hasta namun kita ini hasta lah. Nah, kambing itu ada hastanya kada? Ada hastanya. Nah, jadi paling penjalan dia. Nah, itu hastanya ngarannya. Dan daging bahunya. Nah, dan adalah ia kasih daripada gulai itu labu. Katuju Nabi itu bila gulai kuah tu balabu waluh tadi. Dan adalah kasih Nabi daripada lauk nang cair itu yaitu cuka. Nah ya amne lauk cuka. Kita saja apa? Pisang awak cancang buati cuka buati lombok ya kah diharu-haru emak asa titik liur nah ya kah asa titik liur nah cuka anu tuh aja kita pisang awak pisang lain awak tuh kurang nyaman atau pisang kapas nang kadang-kadang masak ada nang mantah tuh atau nang anum jangan anum bener bang. Nah dicancang-cancang nah di kene nah direceh-receh nah badi kupas teh je tatak ini pulang nah jadi halus ini kayak bikian kacang nih tuh buat cuka buat harus bergulaan kan cukan itu aja kan buat lombok aduk-aduk pecah dia nah mulai itu kita mau makan cuka aja lah ada nenek Nabi ini cuka aja itu aja lauk nang cair cuka jadi lauk Nabi nah yaitu cuka dan kasih daripada korma. Nabi itu katuju juga makan korma yaitu korma yang bernama ajwa aja korma pelarang pengajuan ini kormanya. Kenapa? Nah, yaitu korma Madinah nang hitam. Jadi ajwa ini korma Madinah dan mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwa itu dengan barakah. Nah, ya Allah, wada'a bil ajwa bil barakah. Wa qala lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nah, Nabi mendoakan ajwa itu dengan berkat.
Dan lagi Nabi bersabda, ujar Nabi, nah hiya minal jannah, ajwah nih, nah kurma ajwah nih, nah itu diterbitkan daripada surga. Nah biar hata larang tapi datang dari surga. Kena puasaan leh. Kalau mestinya kadanya bulan puasa pengandai aja di rumah tuh kurma gitu tuh. Karena Nabi katujuh kurma, anda kayak kurma dan barang nang sehari sebiji kah? Nah, gitu tuh. Berarti kita terus-terusan menghidupkan sunnah Nabi kita nah. Ini nang dikatujui Nabi, aku cinta lawan Nabi, aku cinta juga apa nang dicintai dikatujui oleh Nabi. Aku 4 juga apa nanti disukai Nabi. Nah, tadi cukaan. Bisa dia cuka di rumah. Barang mah mencukai bakso. Ya kan? Kadang memancok tuh cukai bakso barang. Saat ada becuka tuh juga. Ajuah pulang. Nah kurma biar hata larang. Cuma Nabi mendoakan sudah barakah. Berarti bila orang memakan ajuah dapat barakat, habis saya sudah. Habis saya sudah. Biasanya orang makan kurma ajuah dapat barakah. Kenapa? Karena ujar Nabi ajuah itu diterbitkan dari surga dan yaitu apa? Nah wasyifaun minas summi wassihri. Nah obat bagi orang nang kana racun dan obat bagi orang nang kana sihir. Orang tuh tak makan racun. Nah obatnya ajwah makan. Orang tuh tak kana sihir, tahu sihir santet, tenung, guna-guna, perang maya, iya aja tuh juga. Bahasanya sihir juga masuk dalam kategori kelompok sih sihir, santet, guna-guna, perang maya, ya aja tak sihir juga makan ini. Nah orang yang kena sihir itu kadang-kadang lah diagnosa dokter kadang menemukan penyakitnya. Nah kadang menemukan penyakitnya. Atau karena ada juga penyakitnya dianggap itu penyakit medis padahal karena sihir. Ada juga nang kita. Jadi sihir ini ada nang bertingkatan berkelas. Ada sihir kelas 1 nang mati situ ini. Jadi sihir ini tuh mati langsung tuh bang. Ada sihir kelas 2 nang maion. Nah nang maion mongot. Nah, bina mahindangot. Nah, wong maion tuh pak. Nah, di obati penyakit ini, nang sebuting pulang muncul. Wong diulahnya menderita. Maion. Ada nang betempo juga. Nah, tuh kelas 2 tempo seminggu nya mati. Ada yang betempo 40 hari mati. Ada betempo 6 bulan matinya. Ada yang betempo seumur hidup. Ayo. Kadang kau didustakan sihir ini ada. Nah, sihir ini ada. Makanya kita disuruh baca ayat kursi, surah An-Nas, surah Al-Falaq. Itu menangkal sihir di muka rumah tanah banyak pohon bidara. Nah, karena sihir itu berlakunya perantaranya iblis, perantaranya jin kafir. Nah sedangkan mereka ini kadawani lawan pohon bidara. Nah tumat-tumat kena kacak bidaran itu dikacak. Nah, daunnya di rumah buat dam ember mandi minyak aja cara tuh. Nah ulau juga palak ulau juga binas. Jangan tumun kada tak baca wirid-wiritan nang disusunakan oleh ulama. Kayak di pesantren itu guru wajib membaca ratib haddad, wajib menjadi ratib atas, wajib membaca wirdul latib. Wirdul latib itu semuaan wirid-wirid nang orang-orang arifin diijazahkan secara am, dan ini bisa menjadi guru mursyid. Baca aja terus wirdul latib nih.
bukahan guru jangan kada bemek, wajib bemek. Jadi kampung mana sampai suaranya umpat juga kecicer jinnya hantunya. Di sini bagus ya, di Langgar itu nah guru hiji ini benar. Nah ada nang hakon membaca sebelum maghrib wirdul latif, nah subuh wirdul latif, anak maghrib ratib adalah baca aja, aman kampung, bina dinginan aja. Ayo ijazahkan tuh secara sudah. Amun hendak ijazah sanatnya kena ulun anu kan fotokopiakan sanat ulun mengambil ijazah wirid. Nah, itu ngarannya ijazah secara sudah. Ratib haddad, nah, wirdul atas, nah, itu nah. Wirdul latif itu secara sudah umum. Artinya orang kita biasa mengamalkan itu boleh. Nah, cuma mun hendak lebih mantapnya ayo sengena guru ijazahkan secara nah bersanad, artinya sanadnya sampai. Cuma bila bersanad ini mestinya kita harus tawasul dengan sanad guru kita tadi sampai ke pengarang. Tapi kalau secara itu boleh aja nang simpulnya aja langsung. Misalnya Ratib Haddad Habib Abdullah Al-Haddad, misalnya Ratib Atas nah kepada Habib Al-Atas, itu anuannya itu secara ringkas tuh maksudnya Fatihahnya. Tapi Ratib Atas itu susunan macam-macam, nah tartib Fatihahnya baik banget nih. Burdah dibaca, nah burdah tuh mah di gini kampung. Nah, nih kita tuh membaca Dalailul Khairat, bisa lihat melihat kitab Dalailul Khairat Majmu'us Shalawat, ngarannya Dalailul Khairat. Kita sekali baca burdah 10 kali baca Dalailul Khairat khatam. Itu tuh baca burdah. Dalailul Khairat tuh kayak Yasin kandalnya. Nah ini no. Dalailul Khairat itu isi salawat. Hari Senin ada, Selasa ada, Minggu ada, nah Rabu, Kamis, Jumat tuh ada, ditatakan oleh Imam Jajuli. Nah kita membaca burdah sekali 10 kali membaca Dalail. Makanya orang tahu nang sudah diamalkan oleh orang-orang soleh nih. Ya. Baca aja beberkat itu Banua kita kampung beberkat. Orang kada sihir, ya tadi karena racun, karena sihir, banyaki makan ajwa. Bila pinangalih di blender akan kalau sari kurma itu kan kurma umum, mun anak sari ajwa humap tuh duitnya sekilo duitnya no. Kalau sari kurma ada udah kan, mun sari kurma ajwa belum ada karena paling mahal, paling larang. Berapa sekilo tang 200 kah? Wa kana yuhibbunal bukul wallahu a'lam bissawab. Belum diakhiri, ada ajakan kebaikan kepada saudara-saudara sekalian, bagi Bapak Ibu jamaah pengajian di sini nang berkeinginan hendak ikut tirakat Ramadan ziarah makam wali pada malam minggu akan datang ini. Nah sebelum maghrib pian berangkat dulu ke pesantren, ke muka rumah guru. Nah nanti sudah isya, nah setelah pengajian guru di Masjid Ibnur, nah isya bulik guru langsung aja kita berangkat. Jadi tirakat Ramadan itu sudah rutinitas kita. Nah beberapa tahun terakhir ini menyambut bulan Ramadan yang mulia, kita lakukan tirakah ziarah ke makam wali. Nah rutenya 1 ke Habib Basyiri, 2 ya kalau ada kesempatan
kita ziarah ke kuburnya, ke makamnya guru Juhdi. Kalau tidak memungkinkan, kita akan langsung ke Kelampayan. Setelah di Kelampayan, kita balik ke Mentapura. Nah, ke keraton, ke makamnya Kuitan Abah Guru Sekumpul. Kemudian terakhir nyari di wadah guru Sekumpul. Oh, kenapa kada guru berdahulu? Nah, kenapa kada Abah Guru berdahulu? Misalnya salah, kenapa harus Kelampayan dulu? Kada ada Abah Guru Sekumpul, mun kada ada Datuk Kelampayan, ya kan? Oh, kenapa udah Kuitan Abah Guru berdahulu? Kada ada juga Abah Guru Sekumpul, kada Kuitan Sidin berdahulu ada, ya lah. Nah jadi kayak itu tuh tataannya. Nah, ke Habib Basyire, nah, Kelampayan, Kuitan Abah Guru Sekumpul di keraton, Anyar ke Sekumpul. Itu belikannya lagi. Nah, jadi Bapak Ibu, nah hendak tulak, pesan guru jangan menggunakan kendaraan, tapi pakai mobil. Ya, saya ujari bahasa kita tuh sabagu-bagus saliput-liputnya tuh saliput-liputnya tuh berbaju dan berkendaraan tetap dingin kalau sedikit parut kalau masuk angin. Nah, jadi pakai mobil aja. Nah, ada motor. Nah, nang kada ada du tanganya ke situ kalau ada kena motor nang kosong-kosong tuh. Nah, silahkan. Jadi lawan perlu diingatkan guru seperti tahun tadi supaya jangan kelaparan di tengah jalan. Harapan guru tuh Bapak Ibu bermasak, masak apakah? Masak anu kah, lapat kah? Nah, besangu. Karena mencari warung hampir gak ada lagi malam tuh. Lawan tujuan kita ziarah bukan untuk singgahan di warung. Nah, jadi ziarah guru ini cepat ya. Ziarah guru cepat. Artinya ziarah kita berdiri. Ya. Kita hanya membaca Fatihah sekali, membaca Qul Huwallah 14 kali, Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali, Qul A'udzu Birabbin Nas sekali, ayat kursi sekali, salawat 15 kali, berdoa lagi. Makanya berdiri aja berataan. Yang lawas tuh kita bahadangan. Si anu belum datang lagi, kesian hadangi. Nah itu nang talawas. Nah di situ bangka sempatan anak bertukar pentol, bertukar anu dulu. Kayak tahun tadi itu banyak nang sekali hadap habis gerubak-gerubaknya, habis anu pentol. Ada warung ada. Hendak makan apa yang dimakan kada ada bebuam apa-apa. Makanya gue udah pesannya ini. Nah kawan melah lapat kah. Nah talunya itu bajarang, talu jarok aja kah. Lapat tuh kan praktis tuh. Nang kedua besangu banyu panas. Artinya mulah teh panas kah, mulah kopi panas kan yang sudah berbuat dalam termos. Termos halus kan. Jadi kena dalam perjalanan tuh ada nang haus minum, ada minum. Gitu nah. Nah, jadi perjalanan kita tuh sangat bahasa guru tuh tidak mengocek rupiah itu. Nah, dalam arti menanak bebelanjaan tuh pastilah aja ke pasar. Nah, jadi menanunya aja. Nang ringkas kita anuannya. Nah, insyaallah kita jam 1 jam 2 sudah sampai di sini pulang. Nah amunnya anu tak kumpulan lakas. Nah itu aja nang guru sampaikan. Nah nang hendak ikut. Yang kedua di pesantren kembali insyaallah bulan Ramadan ini akan mengadakan penerimaan zakat mal dan zakat fitrah. Nah mudah-mudahan nang hendak berfitrah di sana kena guru sendiri nang menerimanya dan kita akan gunakan untuk kemaslahatan pesantren. Salah satunya adalah untuk memberi makan para anak yatim, para penghafal Quran, para zuriat baginda Nabi, dan makanya guru nang menerima akan karena zuriat itu kada boleh makan fitrahan. Nah makan zakat tuh ada boleh akan. Nah jadi guru nan nerima akan. Jadi ngaran guru menerima fitrahan itu terserah guru nak kemana akan gunakan gitu telah. Nah kalau guru beri makan kan anak yatim, menghafal Quran, kakak akan nuntut ilmu,
hatta itu sampai kepada para juriat Nabi, itu tidak mengapa, karena yang menerimanya guru bukan mereka. Berfitrah ke pesantren itu kada sah, karena pesantren itu lembaga, tapi pengelolanya pesantren, yaitu guru sebagai pemimpinnya. Kayak itu aja. Jadi nyatakan untuk kayak itu, dan kita diberi keberkahan dalam kehidupan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya